Roulé en boule dans son lit, il veut échapper à la vie, car elle lui fait de mauvais tours. Il ne croyait plus en l'amour. Il attendait sans cesse ce jour où il en serait libéré de ce monde qui altérait, lui dessinait de sales contours. Les larmes coulaient, les poings fermés, le cœur brisé, mal il respirait. Et pourtant il vivait, parfois il regrettait le sens lointain et même perdu, l'absence des valeurs disparues. Lui la force, productif, instinctif et féroce. Son esprit errait comme un lion sans son troupeau, dans la savane où son règne fini clos. Là où le soleil rayonnait, c'est comme si la fin sonnait, mais il sentait encore le pouvoir de son souffle. C'est juste que ce dernier lui semblait enfermé dans un corps où il tentait de refaire germer un esprit qui a su rouvrir, aspirer. Il se souvint de celui qui l'avait aidé avant que ce sale sort sur lui s'était jeté. Ce qu'il vivait était amplement mérité, une sorte de karma qu'il avait hérité de ses actes qui parfois n'étaient pas tout justes. Pourtant il visait toujours le perfectionnement, même si pour lui cela pouvait prendre des lustres. Le but est de s'en approcher tout bonnement. Cette volonté, comme sa bonté, il les cultivait, ça le motivait. Alors il a cherché, donc il a trouvé, en étant harnaché à ce qu'il éprouvait. Il comprit que ce qu'il avait atterré n'était pas ce qu'il avait vraiment fait, mais plus les jugements que l'autre aimait, faussant le noble sens qui se tairait. Alors que le lion brillait avec sa couronne, la chute de son estime et lui qui grogne a laissé croire que se modifiait la donne, que sa fierté laissait place à la vergogne. Mais c'était simplement à cette image que les autres lui renvoyaient avec confiance, qu'il acceptait comme une forme de présage auquel il ne voulait pas faire de défiance. Il donnait tant de crédit à ce qu'on lui dit, mais c'est selon ses critères qu'il se définit. Il décida alors de rester cohérent et que son objectif serait prépondérant. Là où les regards moqueurs quittent des jugements rieurs, les pendules à l'heure, à son rythme pas le leur. Il avait vécu selon un code d'honneur, il protégeait même la réputation de ceux qui avaient aussi par malheur failli ensemble à une commune mission. Là où la plupart sur l'autre rejettent la faute, un vrai lion tel un roi ne se le permet pas. Face au manque d'autocritique qu'on dénote, le lion reste humble et jamais n'hésitera à prendre de ses responsabilités pour que ses erreurs soient bien assumées, que soient réparés les torts présumés, que le bonheur puisse être rehaussé. Mais quand c'est à l'autre que la faute incombe, même s'il creusait comme dans des catacombes et qu'il s'évertuait dans un champ d'hécatombe, il commençait à émerger un certain comble. Là où il avait tout donné, où des chants doux et agréables il fredonnait, là il s'était adonné. C'est lui qui le sincère pardon il demandait, puis il comprit qu'il n'y avait qu'une seule opinion qui vraiment méritait d'être considérée. C'était celle des gens qui savaient l'aimer, car le reste n'a compté que des discours mignons pour émouvoir, prendre le pouvoir et profiter de sa bonté. Alors le lion devint son propre chef. Il comprit que certains pour duper bluff. Le lion distingua l'amour vrai du faux. Il marcha lentement, la conscience légère des os à la peau, et devint sûrement non pas un simple roi sur son territoire, mais un empereur protégeant des pires déboires.